ambo ka manyambah, ampunkan ambo dek nan basamo. Rila jo maaf mohon barikan. Semoga yang menjawab salam saya masuk surga semuanya. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Manolah niniak mamak alim ulama, jo cadiak pandai, suluah bendang dalam nagari. Bundo kanduang limpapeh rumah nan gadang, sarato hadirin nan kami hormati. Niniak mamak nan gadang basa batuah, alim ulama, dan saluruh pamuka masyarakat, urang sumando, ipa bisan, sahabat, dan handai tolang. Teristimewa kepada kedua calon mempelai yang sebentar lagi akan melangsungkan akad nikah. Japuik manjapuik dalam adat akad nikah sacaro Islami. Buliah karajo dapek berkat, jo bismillah kito mulai. Mari Bapak Ibu samo-samo kito baco Bismillahirrahmanirrahim. Ya, terima kasih Bapak Ibu. Semoga akad nikahnya Selfie dengan Zeno berjalan dengan lancar. Sasuai jo janji nan diigek, sasuai jo badan nan diukua, mako tibolah kini ari jo kutiko nan dinanti. Dengan memohon rahmat Allah yang Maha Kuasa, teriring salam dari kami atas kehadiran bapak-bapak dan ibu-ibu yang telah sudi mengayunkan tangan, melangkahkan kaki, menghadiri acara pernikahan Selvia Musnika Sari, S.Si., dengan Zeno Fazlan, S.Pd., putri tercinta dari keluarga Bapak Muslim dan Ibu Yefnita, dengan putra kebanggaan keluarga Bapak Janahar dan Ibu I Made Lita. Marato jauah di baliak awan, palito hati mari kito tarangkan. Kita dengarkan pembacaan ayat suci Al-Quran yang akan dibacakan oleh Anisa Syifa Anwar dengan sari tilawah Mutiana Pratiwi, M.Kom. Kepada Nisa kami silakan. Boleh, boleh. Bismillahirrahmanirrahim. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم. Yang tertutup. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Dan di antara tanda-tanda kebesaran-Nya ialah Dia menciptakan pasangan-pasangan untukmu dari jenismu sendiri, agar kamu cenderung dan merasa tentram kepada-Nya. Dan Dia menjadikan di antaramu rasa kasih dan sayang. Sungguh, pada yang demikian itu, benar-benar terdapat tanda-tanda kebesaran Allah bagi kaum yang berpikir. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. 25 tahun yang lalu, tepatnya pada tanggal 7 Februari 1995, di Jakarta, lahirlah seorang bayi perempuan yang mungil, putri dari pasangan Bapak Muslim dengan Ibu Yatita, yang diberi nama dengan Selvia Mustika Sari. Sementara itu, 28 tahun yang lalu, di Pawa, tepatnya pada tanggal 20 November 1992, lahir pulalah seorang bayi laki-laki yang gagah, yang diberi nama dengan Zainul Fazlan. Buah hati dari pasangan Bapak Janahi dan Ibu Ayu Adelita. Untuk bait suratan takdir, berkat rahmat Allah Yang Maha Kuasa, hari ini dipertemukan jodoh dua insan yang saling mencintai. Selvia Mustika Sari dan Zainul Fazlan, dengan cinta dan kasih sayang yang dalam telah membawa mereka ke pelaminan ranah Minang. Kini dipertemukan di depan Bapak KUA, Kecamatan Canduang, dan akan menjalani sunnah Rasulullah di rumah yang penuh rahmat ini. Bak kato papatah awak juo, asam di gunuang, garam di lauik, batamu dalam balai. Atas izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, telah ditentukan Selvia Mustika Sari dan Zainul Fazlan akan menjadi pasangan suami istri yang sah. Insya Allah, di ateh hari nan siang, lah disuruah nan capek kaki ringan tangan. Capek kaki bukan panaruah, capek tangan bukan panyambo. Manjapuik nan dakek, maimbau nan jauah, pandangan jauah lah dilayangkan, pandangan dakek lah ditubiakkan. Nan jauah kini alah datang, nan dakek kini alah mahampia. Alah duduak kito samo randah, alah tagak kito samo tinggi. Nak balaksanakan dunia, nan alah kito pabuek. Untuak malangsuangkan alek anak kamanakan kito, dengan mangucapkan Bismillahirrahmanirrahim, acara pernikahan Saudari Selvia Mustika Sari dengan Saudara Zainul Fazlan kito mulai. Astagfirullahaladzim. Ya. Bu. Om. Ante. Abang. Kakak. Dan adek-adek semua. Sangat bersyukur. bersyukur dan berterima kasih kepada Allah. Kami telah terlahir sebagai anak ayah dan ibu. Permohonan maaf yang sedalam-dalamnya atas segala kesalahan dan kekhilafan Ega selama ini. Baik kata-kata dan perbuatan, baik yang disengaja ataupun tidak disengaja, yang menyakiti hati ayah, ibu, om, dan ante. Ya, Bu, di momen yang baik ini, Ega memohon izin dan memohon restu untuk menikah dengan pria yang indah, pria yang baik, dan pria yang penuh dengan kasih sayang. Pria yang penuh dengan rasa tanggung jawab. Ega memohon izin. Izinkan Ega menikah dan membina rumah tangga dengan pria yang Ega pilih, yang bernama Zeno Faziano. Semoga kehidupan rumah tangga Ega akan senantiasa rukun, damai, sejahtera, sakinah, mawadah, dan warahmah, dan penuh berkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin, ya Rabbal Alamin. Mandeh kanduang badan dek diri den. Peluk Ibu Zeno. Alah gadang anak mandeh kini. Kini ka disuntiang urang. Jo alah bajaso mandeh jo ayah ka dibaleh. Dari ketek mandeh jo ayah gadang beranti, diasuah jo kasih sayang. Kain pandukuang alun taganti, maaf jo rela denai pintakan. Mandeh kanduang. Bari ampun anak dek mandeh. Sajak ketek anak mandeh gadangkan. Rangik saikua mandeh halaukan. Alun lai ka tabaleh jaso mandeh. Alun ka tabaliak aia susu nan denai minum. Sakik jo sanang mandeh tangguangkan. 9 bulan 10 hari denai dalam kanduangan. Mandeh gadangkan denai. Mandeh mangasuah anak jo kasih sayang. Kini denai ka barumah tanggo. Relakan denai dek mandeh. Ikhlaskan denai, oh mandeh kanduang. Maafkanlah kesalahan nan denai buek salamo nangko. Doakan kami dek mandeh kanduang. Dengar dek anak pasan ayah. Baiyolah sampai ka pulau, batanunlah sampai ka junjuang. Alah sampai tangguang jawab ayah. Ayah sarahkan kahidupan anak. Elok-elok baipa babisan, pandai-pandai bamintuo, usah pandareh jo pamberang. Ikhlas malapeh utang, ayah rela malapeh utang. Danga pasan ayah, doa ayah siang malam. Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah. وأشهد أن محمدا رسول الله. Zeno. Zeno, kakak mana kamu, Zeno? Saya terima menikahi anak kandung Bapak yang bernama Selvia Musnika Sari dengan maharnya 5 gram emas dibayar tunai karena Allah. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. آمين، آمين، يا رب العالمين. Sah Zeno Fazlan bin Janahar dengan Selvia Musnika Sari binti Muslim sebagai sepasang suami isteri. Detik itu tanggung jawab tentang diri Selvia lah pindah kini ka Zeno Fazlan. Ibu, Bapak, anak anda. اللهم إني أسألك من خيرها وخير ما جبلتها عليه، وأعوذ بك من شرها وشر ما جبلتها عليه. Candung, 25 Desember 2020. Suami, Zeno Fazlan. Tanda tangani. Tanda tangani.